Алгыс айтуу күнү карсанында биз барша казак халкына достук үчүн алгысыбызды айтабыз. Құрметті қазақ елі, көктемнің бірінші күні, алғыс айту күні құтты болсын. Баршамызға аспанымыз ашық, жеріміз тыныш болсын. Баршамызға рахмет айтамыз. Жетісу қазақтары одағынан атынан алғыс айту күнімен құттықтаймыз. Барлықтарыңызға бақыт, татулық пен бірлік тілейміз. Хочу поздравить всех казахстанцев с праздником Днем благодарности и пожелать всем мирного неба, яркого солнца и благоденствия на нашей казахстанской земле. Бүгін Қазақстан ағысқа түрктердің атынан қазақ еліне алғыс айтамын. Бүгінгі мерекеміз құтты болсын. Алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге бәріміздің тілдері басқа болған білен жүрегіміз, мақсатымыз бір. Өмір сүріп жатқан кең байтақ Қазақстан алға жүріп, бәріміз аман есен болайық.